Tua ahih tak ciangin ah hih lai munah sin ngam lo. Tua ahih tak ciang gualzawhna mu lo. Nambat nihna ah lau, launa, kihtakna. Mangte pau leh fear. A masa pen confidence nei lo maw. Tua khit ciang nihna pen lau, kihta. 14:9na sungah hong sim pah ning ei. Topa phunsan kei hamtang un. Amaute pen zial mangpak ding i hih manin tua gam mite kihta kei un. Amau kiang pan amau kidalna kilakhia khin a, eite tawh Topa hong om hi. Amaute kihta kei un ci. Joshua in ah a paipih mi sawmte a kihtak lam nak tel lua ahih manin ah 14:9na sungah amaute kihta kei un ci. I gennopna tua mi sawmte pen bang launa a lausa hong ciah. A muh khit uh tak ciang, a zak khit uh tak ciang, ni 40 dildel hoihtak a kan khit uh tak ciang, kimuan ngamna tawh hong ciah lo in ah a lausa hong ciah uh hi. Launa i cih, mataw, kimuan lohna i cihte, launa, lungkakna, lunghiangna i cihte in bang gahkhia hiam cih leh kimuan lohna, mate, kimuan lohna le launa, lungkakna a kibang pian hi in ah, ahi zongin ah i lung a kak a kimuan lohna i neih ngeingei leh bang gahkhia ding hiam cih leh launa. Lau hi tak ciang a hih dah mai ni, khial kha ni, sum kha ni, mate, tua ci kha inteh cih lam hong pai hi. Tua khit tak ciang tomin gensuk zel ni. Thumna, a hoih lo lama muhna, negative, a hoih lo lam bek mu kha. Leitungah minam nih om citciat in ah, a hoih lamah a mu thei den le a hoih lo lamah a mu thei den om hi. Tua pen a minam a Pasian a bawl ngiat hi lo in ah ei teel hi lel hi. Ei pen koi lam en teel zo ding, na khat bek a hoih lama zun nuam maw, a ke a hoih lo lam mu nuam. Hih lai munah mi sawmte in ah up lohna tawh hong ciah ta zen uh ahi ve. A ta den puak uh teng a gengen hi a ngei. Up lohna. Hebru 3:17, 19 ah na gen kik in ah, amaute in a up loh manun Pasian khawl munah a khawl khop theih lohna i mu hi ci. A gennopna, a up loh manun Kanaan gam lut lo ci. Thukhun lui ahi aw hih pen, thukhun thak hi nai lo. Thukhun lui a up loh manun ah Pasian gamciam ngah lo. A gamtat hoih loh man uh hi masa lo. Lai Siangtho in a up loh manun ah Pasian tawh tawlnga khawm thei lo ci. Hebru 3:17, 19na sungah i hun tom ahih manin ah tom gen zahzah ni. Um lo, den a i cih mah gimna nam sawm Egypt gamah mu khin gige, mate. Um zo lo. Santuipi kantanpih khin napi-in um zo lo. I zak theih zel danin ah Pasian um lo khat in ah Santuipi kantanna Lai Siangtho pen Kawl khat a lai hilh in ah, hih Santuipi na Lai Siangtho sung ua, Khristiante Lai Siangtho sung ua Santuipi a kikantan pen a lamdang hi peuhmah lo, na lamdang hi lopi. Tua tui pen pi lang letmat guk bek a thukna munah amau a nak lam pana kan ahih tak cianga